Fáilte chuig cheardlann Raidió Rí-Rá now. Tá cúpla rud ag tasal den geardlann seo. Níl mór ag tasal an anchor. 3 rud. An céad rud ag tasal ná peann, anna himpli. An dara rud atá ag tasal ná leanach le do script. So leanach piece of pop ar an air ag tasal. Onas gur féad le do script a scríb amach. Agus an 3 rud atá ag tasal ná gohan póca. Pe gohan póca tá agad sáile. Béimid an an sinna úsad. Now, uaireanta. Nu don cuid is mónar smaoiníomid phodchraoladh dhéanamh nu clúir go radio dhéanamh nu míran a radio a hafada. Ceapamid fád agus ceap mé go díle déine nó go bhfuil mics an a cosasach ag tastal agus gur gáid bheith studio radio agus nach bhéitach aine é dhéanamh sáile. Ach delamid galore le linn COVID ach go háirithe faoi bheith tafid agus ag creile ón maile agus tá sé anna himplí clúircha agus podchraoladh agus míran a radio orcaidán a hafada sáile. So mátá mic agat sa teach is féidir sinna úsáid cínta ach in our ire is leor do gohan póca. Tá na mics atá ar phones faoi láthair orcaidán agus tá cúpla rud gur féadlann déanamh le cíntu go bhfuil do podchraoladh tafada orcaidán agus tú bantú sáda os the phone. Okay, so don cheardlann seo an chéad rud atá déanamh ná an script a scríb amach agus is tócha mata tú ag scríb script radio riamh nu ag olbhú do podchraoladh riamh nu clúr radio riamh is gáid galore thaidead dhéanamh. Sin ceannas na rudí is tábhachtaí nar haon tú ar an air go háirithe mata sé beo nu fiú munua sé beo is gá go métha Olav de ein ceist a hagan hugad. So déin cínta galore thaidead dhéanamh détá cúpla puinte a scríb sias más míon leat. Ach don lá nniu níl mé géirí léirmheas a rá mar nuair a cluisim an focail léirmheas muoine ar an scóbéidir. So is cinál mulla de éistóirí Raidió Rí-Rá sin a bhés á scríb agus a tafada ag gatainna. So támuid chun multi a thuairt de éistóirí Raidió Rí-Rá. So Raidió Rí-Rá bíon ar loithróí ag labhairt go minic faoi scanan nua atá sa fictulin nu leabhar nua atá léite acu nu app nua atá in úsáid acu go rialta atá ag ceithre go mórló nu cluiche ríomhreachta atá acu sáile. So tá muid ag géirí multi a thuairt dar an éistóirí. Éistóirí Raidió Rí-Rá freisin tá siad idir gábhlín déag díos agus scinál dóé go tro a cethir sin na príomh éistóirí bhíonn agan ach dar nóí bhíon daoine atá níos óige agus daoine atá ní sinna a bhíonn sa géisteaglinn ach sin an sproclacht éisteachta atá agan. So tá muid ag scríb léirmheas nó ag scríb mulla don cinál don ísgrúpa sin. So okay, so go seo bé tú ag ranú rud amháin ón lista seo. Dud a podchraoladh nó dud a léirmheas nó don mulla a bhés tú ag tuairt de éistóirí Raidió Rí-Rá. So rud amháin ón lista seo le ranú. So an chéad rogha clúir telefíse a tháinig tú le déine ar Netflix nó ar an telefís beidir ar TG4 nó ar Prime nó ar Disney Plus pe áit a mín tú brandú ar an telefís clúir telefíse atá feici agad le déine a hahan leat. Sin rogha hain. So détá clúir telefíse dhéanamh nó détá cluiche a ranú cluiche board a imríonn tú nó fiú cluiche ríomhreachta a imríonn tú a haíonn go mór leat ar an Xbox nó péirad. So sin clúir telefíse nó cluiche nó an céad rogha eile scanan beidir gur tú sa fictulin ónar oscail siad a ríis nó beidir gur gohacha tú scanan ar ríis ar Netflix nó Prime nó péirad nó ar an telefís scanan a heas amach duite a ceapan tú gur fiú a bhula do gcuoine eile agus de éistóirí Raidió Rí-Rá. So sin scanan nó beidir go bhfuil app ar the phone a úsáidan tú nó a ceiríonn go mór leat gach ile lá gur cóir go mbeadh níos mó daoine ag baint úsáide as agus gur gapan tú gur cóir do gcuoine an app seo a ístódá. So sin an app nó is féidir leat leabhar around. So an bhfuil tú ag léamh an leabhar faoi láthair nó an bhfuil leabhar léite agad le déine gur bhhaile mulla de éistóirí Raidió Rí-Rá. So ceann amháin ón lista sin leabhar, new app, new scanan, new cluiche, new clúir telefíse. So rud amháin ón lista sin. So céir a hasan amach dit. Céir go bhhéatá léirmheas má a scríb air. So tá tú ag ranú rud amháin ón lista sin agus bíonn sé níos fearr a gcónaí muna raníonn tú rud éigean atá anna catínta. So mar hampla
má tá chlór atá anhór in Netflix agus má tá gaciile duine ar scólaigh fécant ar is fiú ar is fearr sin a hacant. Má tá cinál chlór atá beag ní neamh cuitínta nó nachfuil feici ag mór an daoine nó app nachfuil in úsáid ag mór an daoine. So ná déon léirmheas aber ar TikTok nó Instagram mar tuigim muid ar fád conas gan aibríonn sin. So má tá rud éigean difriúil agat. So roundaí inis chlór telefíse, app, scanan, nó leabhar, nó cluiche. Ceann amháin ón lista sin. Okay, so nuair tá cinenne déanta agat, pe ceann atá ranatha agat, má tá tú chun chlór, nó cluiche, nó app, nó peirad. Nuair tá ceann ranatha agat, seans go mé gágat beag níon thaidead a dhéanamh, so just take a Google, churisteach anam an chlór, nó anam an leabhar, agus dheoidh tú go leor ólas faoi. Seans go mé tú gurí foiile amach céhíad na heistóirí atá sa scanan sin, nó caitheann ar fáil síoch an leabhar, agus ólas mar sin a bheith cearach do éistóirí radio nó aine ag éise le podchraoladh. So nuair tá cinenne déanta agat, nuair tá beag níon thaidead déanta agat, is gágait an sin do script oil agus do fianna oil agus tosáimid ag scríb ar script radio. So, nuair tá muid ré lenar script a scríomh, be cearcha amach leathanach full of the core, peann agat freisin agus tá muid ré le dul. Now, seo ceann rinne mé níos luúthe, níos sampla, nó cinál dréach scripta is dócha. So nuair tá muid ag scríomh script radio, tá cúpla puinte atá anna hábhachtach agus tá muid a géirí cín tú go bhain in na héistóirí ar fad an tolas is tábhachtaí. So is féidir na puintí seo a leanúint sa script atá áscríomh aga bhiniu don podchraoladh. So ar dús bheith tosú amach leis an oscailt anna hábhachtach ar fad de anam héine lua agus anam an stáisiúna lua. So an oscailt béidir tosú le rud éigean ar nós Díomh is mis sin Niamh Ní Chróinín agus fáilte go Raidió Rí-Rá. Ida glór radio is fearr. Mar sin. Okay, so the anam hain agus anam an stáisiún. Iver though, céir atá ranatha agat. Luí ar dús an chlór telefíse é, an scanan é, an leabhar é, an app é, céir é, agus an sin inis den a héistóirí céim tanam atá ar an rud atá ranatha agat. So anam an leabhar nó anam an scanan agus céir é, an scanan é, an leabhar é, an cluiche é. Okay? Iver trí an sin déin cur sias ar, cúpla abert. So détá Lanu to raig scríb a gur, trí lehanach de abertí agus cursi is mór fada ach níl sé sin castalhain. Gomininic ar an radio bíon cúpla nóméid agus ar a bhéid an méid is mó ólas gur féidir leat a roiint leis na héistóirí. So tá tú géirí an tolas is tábhachtaí an méid is mó ólas a scríb amach in san méid is lú focail. Okay, so dír cúpla abert níl aistúin in anger, cúpla abert an seo. Agus déin cínta gan ein rúna scuile, nó deire an leabhar, nó deire an scanan a insead na héistóirí. Cúpla abert faoi plota an leabhar, plota an scanan, nó scéal an scanan, beidir na heistóirí tá le feiceáil ann, caitheann ar fáil síoch an leabhar, cúpla rud mar sin. An ceathrú rud an sin agus aibríonn seo go hanamhá ar fhodchraoltaí agus ar chlór go radio. Cur é a gumparráid le rud éigean eile. So an bhfuil an leabhar tá ranatha agat, an bhfuil sé cosúil le aon rud eile, an bhfuil sé cosúil le rud éigean eile tháinig amach chena féin, a nachnóach na héistóirí. So aber, déitan a rá, well, tá an chlór telefíse Friends an cosúil le Modern Family, so má haíonn Modern Family leat, gach seans go dá nóí Friends leat, agus rud éige mar sin, agus an sin Bain a héistóig rá, oh yeah, hahan Modern Family long, gach seans gur cuardam súla cáibh ar Friends, agus cairíonn sé sin go mór le daoine atá ag éisteacht. Ifar a chuig an sin, cóil sé ar fáil. So an leabhar é atá ar fáil ar lína, bhfuil sé ar fáil sa siop a leabhar nó in Easton nó cé náit go sé ar fáil, an bhfuil an chlór telefíse ar TG Cearr, an bhfuil sé ar RTE, an bhfuil sé ar Netflix, an bhfuil sé ar Prime. Cé náit gur féileann teach there. Cé bhéad réaltaí atá tiltte aige? Ceann amháin, Pera, trícin, cearcin, cuicin, cead gapanseamh, cé comá is a bhí sé, agus an sin an deire ar fad, an críoch, the anam hain, agus anam an stáisiún. So, is mis sin Niamh Ní Chróinín, agus seo, Raidió Rí-Rá, gur mágah. Okay, so tá muid beagnach ann, tá script scrífa ag gach duine, tá muid beagnach ré le dul agus an tafad i dhéanamh an cuid is fearr. Ach tá cúpla gur cordún smaoine faoi, is dócha faoin Malag agus faoin trí a leiríonn túnar tá tú ar an radio nu ag déanamh tafad ar fhodchraoladh, cúpla rud a cairóí leis an gaiadán agus a cairóí leatsa mar loighfór. So an céad rud, an leiríonn tú go tapaí nó go máil. Okay. Branta seo
an glór. Má tá tú ag déanamh tráchtaireachta sport, agus má tá tú ag éisteach leis an loitheoirí sin, beidh siad ag léirt luas anna hapaí le cuineál suas leis an gléthe. Ach don cuid is mó agus tíobh sé nniu ag déanamh tafad na podcréaltaí seo, tóg do cuid ama. Má haon tú go hana anna tapaí tá seans bhád níos mó ann go ndéanamh tú botún, nó tá seans bhád níos mó ann go dtí tú thar de cuid focail, so tóg do cuid ama. Níl tú faoi bhrú ama, tóg do cuid ama agus leabhar amach go soléir. Sin an céad rud eile. Leabhar amach go soléir. Sin ceantas na pointí is tábhachtaí. Tá tú i géirí go bhící na héistóirí gach ile a dearann tú, gach ile abairt, gach ile ocail a dearann tú, so aber gach rud amach go hana soléir. Ord nó íseol. Dearann daoine ord den cuid is mó. Take a muid má leiríonn tú go raibh íseol, tá seans má ann nach beochaí an mic suas an méid atá rágad. Níl tú géirí bheith scradial, níl tú géirí bheith rócóngrúach go mic nó bééis sé beaganín garabh den éistóir. An mulla is fearr a fuair mé riamh ná ligart go tú léirt le duine amháin eile. So dírí de chuid cainte nós go tú léirt le carahán. So leabhar de gná glór an slí leiríonn tú le de cuarda agus le de chlán gach ile lá. Botún. Má dhéanann tú botún. Nábí bortha má dhéanann tú botún. Má dhéanann tú práiseach omláin gon tafad is féidir é a stoppa agus é a hosú a ríis, ní bheith aon rud atá dhéanamh agus beo, so béis sin okay. Má dhéanann tú botún beag nábí bortha. Lean ará, ná habair oops, ná habair tá bronnarm. Lean ará. Déanann muid ar fád botún bheoga inar gcuid caintin ar táid ag léirt len ar glán agus ar cóirde gach lá, ach déanam muid nábhór there, so ní thugan aine rilí faoi dara. Agus déanann loitheoirí radio, botún ar an radio, an tám ar fád. But tá cinál, is socha tá cleachta acu agus tá taithí acu gan aon ord a hairint air agus mar sin ní thugan na héistóirí faoi dara. So más botún beaga tá ann, lean ará, agus rís más rud ómhórta ann, stop an sin agus déan a hafa there. Okay, so nish tá mud réilis an tafad a hosú, tá scripte gach duine, tá rain clochta déanta, ach nish is gá an tafad dhéanamh. Má tá clúsán agad, nó má tá mic ceart agad is féidir leat sinna úsad ach níl aon gá an taimrad taig tasal ná the phone. So má haon is stockí the phone, oscail pay voice recorder tá ar an phone agus béimid an an sinna úsad. A ríis mar lú méid an tús le capan daoine go minic go mííon gála, mics costasacha agus, studio cearts an áir sa teach, but bhí go lór daoine ag déanamh tafad ar fudcréaltaí agus ar chlóric radio le linn na dín glasála ar fad agus níor thug go leor éistóirí faoi dara, mar tá bailí iad dhéanamh ar ord caidan. So ceantas nóirí is tábhachtaí. Cúmar tríd an tlí gur cuairdeid leirt ach an áta bhfuil tú ag tafad atá sé sin anna hábhaach freisin. So má dhéanann tú tafad seomar fóca, bé macala mór ann agus ní bheith an caidan fuama sin go má dhéanann tú tafad ar an podcraoladh seo is seomra le síláil anna ord. Ní aibróí sé sin go má ach an irid. Tá tú géirí seomra nó spás sa teach a aimsú le carpéid más féidir, seomra beag más féidir, agus más féidir leat rudaí atá bog a chur timpairt. Mar hampla, má tá tú géirí si ar de labba leis an dúbhéh cinál nacalet nó pilúir nacalet, nó rud amháin agus fuaíonn siad seo beaganín craacáilte ach aibríonn siad go má. Má osclaíonn tú an duras atá ag do cófra atá agus tá na héadí ar fád ag crocas a cófra, má cinál na ní bheith spás in mo cófra dul isteachtaí an cófra, so osclaíonn an duras chum caithear in aice leis agus cinál tá mé beagnach is tithe ach tá má phone agam ionascúil na héadí cinál timpeall arm. Aon rud atá bog mar sin más féile sin a chur timpairt. An rud is fearr atá beagnach comá céine le tafad dhéanamh i studio radio agus fuaiminte seo omláin craacáilte ríis, so Beidir gur cór é a lua leis na daoine eiletá sa chocolate sul an dhéanann tú seo ar átíos go siúlann siad isteach ag rinne mé seo agus déanam seo go minic má tá ag tafad. Siam ar má labba, bíon mo phone lum chun an tafad dhéanamh agus chum mo dúbhéh thar mo ceann agus tá caidan fuama faoi the dúbhéh thar bór. So sin an áit is fearr le tafad dhéanamh ach aon cinál seomra beag le carpéid nó le rudaí atá bog
timpplair sin an áit is fearr don caid an fuma. Agus ní gáin sin ach an tafa dhéanamh na tróirce ar fad a luamar a leanúint agus béad